Galvai bek hi lo, minam vaina khempeuh a ning kim a, a kihel ding hi, in Zolai zong kihel ding hi cih tak ciangin ah tua thulu tawh a na kihel thei ka hih manin ah hong gel ZIUSA makaite a kipan, inntek sem ZAM te, takah a kimuhpih mah tawh i minampih unau sanggamte khempeuh tuni-in ah lungdam mahmah cih tua. Pa un ah aman min piak, min pha piak siam in ah, a ci tawm a ci tuam hong ci kei liang in ah, hong ko na pian hiam a ci phial kai ve. En ah kan nek hun nangawn kheng ding hi mawk ahih ciang a, a ngai dingte zong kuaman ngai zo lo ding ciang a, bang lam gen zaw deuh ding a ci hi in ah. Ahi zong le Pu Nunpi kong thu kong honsakna hi ta leh, hia President pa Sia Dr. Deih Piang gen na teng tungtawnin ci leng, i Zolai vai mah tawh kisam mahmah ahihna le i zat kip ding khat mah tawh paipih ding khat kithumin thei leng cih khat tua lamdan ahih manin ah, tua lam zaw deuh tomno khat a gen hi ning. Tomno khat kicih tak ciangin ah ken hih takah i omzia ding, i khon omzia ding zong tel tak lo ka hih ciang a, mundang a Zolai ka gen ciangin bel Zolai kin bawl zaw deuh leng hoih, kin bawl lai zaw deuh leng hoih lo ding hiam ci a kisatsuah nam, kitawsawn nam hi in ah, i vai tampi takte lakah i sum zonna, i nuntak zonna, tuate vai lian tampi i sepnate lakah hih Zolai pen khat veivei nop langlang lo mah tawh, in Zolai thu gen det kei dong lem lo. I minam sungah Zolai pen keng lingleng pong in ah, koih lingleng in ah, a na om laite a cih dan pianphial khat a e. I nuntakna sungah i Zomi vai ah kilim, mun kilim piak pha kei le kilawmsa ka hih ciang tua a satsuah lam a, a na gen den hi in ah. Ahi tu tung leuleu tak ciangin ah bangmah pau ma pek a, hia makaite in ah hih a Zolai vai thupi mahmahna hong gen takteh, PowerPoint ka bawlsa khat bang pen kisatsuah behbehna dan suak ahih ciang val dektak phial e maw. In ah, ahi zongin ah ka na gelsa ahih ciangin ah a tom semsem dente zong pai ni in ah, hih ka gen kawm zong lai thei ci ni in, a Zolai in bel a thu in ah, hia mi tampi tak zong bel den a President zong gen in ah, Zolai Tonggual ci in ah laibu khat na bawl ang in ZLS min tawh kibawl hi in ah, tuipi gal lam puakna khakna lam kizen zo tak lo, vaihawm hak kei ahih manin ah tung zuahzuah kei in, Malay tawmtawm tung, US zong tawmtawm ta ngial tung in ci in ah, tung kim lo hi mai. Hih India lamah sanggamte bang amau vaikhak tawm man a, a ngah maw, in ah Kawlpi zum pan a kivaihawm zo lo hi in. Hih laibu khat bel om cih makaite zong lak kician nai keng in ah, na mu nai in ah. In tua khat om in, Zolai ah den a President pa gen Khupto pa teng hong patsak hi in ah, tuate Sia Hau Go te in ah maban na zom to hi in ah, tua khit tak ciangin ah Tedim Lai Siangtho hong semkhiapi Reverend Dr. Kam Khua Thang, tua khit tak ciangin ah Reverend Paul Thuam Thang, Reverend Paul Thuam Thang cih pen USA mangpi mah tawh Vung Lian mangpa maw, in amau lai siam masate, tuate Sia Go Khen te a kipan amau a na sep toto uh hi in ah, amau hun a ding uh a, nakpi takah amau a na suahkhiat tek uh, a khuak uh a na salkhiat, tua amaute khutma teng i theih zah a i gawm toto, tua lo a Zolai a sem dang, a uk dang tampi tak om den a, Sia J. Hang Khan Pau te hi ta leh, tuate Sia Pi Khup Lian cih a kipan tampi Zolai vai a gen, hia Sia Pi Pa Sia Mung te a kipan in, tua teng a vekpi in ah huam kim zo ahi kei zongin, a kibang lo zaw deuh teng, a tangkai zaw deuh teng, a vekpi a a huam thei zaw deuh ding ci a, gawm in ah, hih dan in ah suah thei leng a hoih diam cih mah tawh hih laibu a suak hi in ah, hih ken makaipa in ah Pu Nunpi in tua dan ci a hun hong hon ding sa kha lo ka hih ciang a, laibu hong tangko bang kha vat kik ding ka hih ciang a, gen ngam lo kik zezen e. Ka cihnopna ah hih dan om in ah, en tek, study bawl dingin hoih in ci i cih leh zat theih zat loh theih a ci nuam e maw. In ah, aman hong tua tawh thu kong hon, honsak khit takteh hih kong lahte bel hih ding hi a, i zat ding a ci tawh kibang leng kilawm in, tua bel tua dan hi kei mah tawh in, en in ahi lehang tua hoih zat tak hi cih leh mah tawh hih takah gam tuamtuam pan a kimu ahih manin ah tua ei khensat dan hi ding cih tua hong gen nuam ing. In ah a Zolai vai in bel ci leng hiah Siapi pan dong gen khin, President pan dong gen khin in ah, tan li dong sin i cih nangawn pen hun siat sungah a sin kha lo zong om ahi ve. Zolai kisin lo zong om. Tan nih ciang bek sin thei hun om. Siapi Ngin Khan Khawl hun banga Tedim ah kisin kha thei, kisin thei lo i ciah man, cia dama kei sep hun sung buang ahi level bangbang ka tuak zong sinsak ding ci-in ah tan li dong, Luang Kham ci mai dia maw, lukham a na sinsak hi in ah, ci danin i khangnote tampi tak a sin kha lo om ding. Ahi hang lam khat bilbel ah, Khupto pan hong photsak lai-a ABC hong zangsak, ABC hong zangsak ahih cianga khangthak ah Manglai i sim takteh i tainau tampi takte in ah a Manglai theihna tawh gawm in ah, sim thei gawp lel leuleu e maw. In tua i hamphatna khat om leuleu. In tua kikal ah den a, Khupto pang tun ma lai pian lai na piang khin in ah, lai pian lai kici le lai tam cing. Tua khit teh Khup Topa hong tun takteh ABC tawh hong pat takteh, hong pat tah takteh lai nam nih a kinei suak in ah, tua pen nam nih neih takteh min a pian kul, min phuah kul in ah, a omsa Laipian lai pen Zotual lai hi in, tua Khup Topa hong pat tah ABC pen Mangtual lai kici in. Tu in ah Lamka pan Sia Dal Sian Pau te in ah Laipian lai i vangil hi ci a nakpi taka minamte i sakna tawh hong pat, hong photlawh kik uh hi in, thupi mahmah. I lam khat panin ah Zoom kihona khat ah bel gen ing in ah, Zolai ci uh ahih ciang uh a, Zomite Zo i min tawh buai lo mahmah ing in ah, hih Zolai, Zolai ci kei phot ni bel na ci ing in ah, a Laipian lai i photlawh kik pen thupi mahmah in ah, a lam khat ah Khup Topa hong tun tak ciang a Zotual lai le Mangtual lai ci a min nam nih a omna pan a, Khup Topa in ah, a tunga zong aman Zolai ci tangtang, ci tangtang lo thei khang in, i khang khawm lo i te maw. Ahi a, ama i laigelhte ah Tedim thu kizakna lai ci a, ama i love gift neihna sung pan a, channel dan, news channel dan hong bawlsak. 1919 kum pan a a bawlte lakah 21 kum khawng khat panin ah Zolai cih hong zang ta hi ve man. Ahi ciah ka gen nop in ah amah hong patsa ABC pen, Zolai a kicih pen tangtawng pek hong suak ta in ah, pia suak mai leng hi lo ding hiam maw taw, pia suak mai in ah, Sia Dal Sian Pau la tu tung pai thei kei in mate, in Zoom ah zong bel gen ing, nikum lam khat in ah maw. In ah min kituhtuh nawn lo mai in ah, a thu na bel a piang masa bel Laipian lai maw, Zolai bel hi lua. Ahi zong tua hun ah Laipian lai na kici in ah, tua Khup Topa hong tung in ah zong pil mai uh mai ve maw, ABC hong pat ta uh pen kizel maw ka hih ciang a. In tua pen Mangtual lai kici in, tuate a sawtte Zolai kici in. Tua Zolai tawh pai suak hi ci a, tua pen Zolai mah ci suak phot in, tun zong Zolai ci, a ci suak, ci suak leng a ci hiang ei maw. In Pu Pau Cin Hau i hong phuatsak pen Pasian hong piak vangil khat in ah, tua zong kem ding in ah, Laipian lai i ci zong, a tuamtuam maw, Zotual lai i ci zong hi ding in ah, min vai, hih lai vai ah a min vai kituh loh ding khat siang phot le zong tua a hoih mahmah ding khat in, tuni hih pen tanga Zolai kici pen tuni khatvei kikipsak thak hi cih phial mawk ding dan khat hiam khat maw. In Zolai. Tua khit teh tan 2 ciang kisin, tan 4 ciang kisin bek pen den a siate in zong gen khin in ah, Zomi vai tampi tak kihawmnate khatveivei ken lai vai tawmtawm na gen kuakuau zel in ah, a hiang vai thupi kikup ding takteh tua lai dihdih pen i gen nop kitel peuh leh hi lel lo hiam cih mah dawnna kingah den e maw. I gen nop kitel peuh leh cih hi in ah, i gen nop kitel peuh leh i cih pen ahi pakte a hoih napi in ah, a denden ciang a tua mah hi den kei e maw. I ci kiho pak bel tua i gen nop kitel peuh leh tua a laimal gawmte na en dah ve hi lel in, a hiang a zing ciang zong tua mah, a thai ciang zong tua mah, a vai lianpi zaw zong tua mah den ciang a, i minam i lai pen a khantohna om nawn lo maw, tua tawh khawl. Tua hi ciang a minam khantohna, minam a ding na sem cihna lakah kei bang tawlkhat sung bang, minam nasem i cihna, a khiatna, i lakna ah i behlap ding om diam, mataw om kha diam a ci kai ve in. Khantoh nading, khua le tui khantoh nadingte, sum le pai lam pan, inn le lo lam pan, a tuamtuam pilsinna lam pan ah tampi tak i khantohsak nading lakah, la lam maw, tumging lam ahi zong te banah lai zong kihel lo ding hiam mataw. Lai pen keng kei kha leng kilawm. Ahi ciah tua pen i ken mahmah a kul ding hi lo ding hiam cih zong tua i gen nop hi in. Tua ciah tan 4 ciang i sin pen i gen nop kitel mah in ah, tua ciang bek mah ahi ve. Tua ciang bek mah i ciang a, tampi tak thanemna om. Tua in ah tun ah, tuni pen thusinna hi lo mawk ahih teh, thugen pakpak saisai pak dih manin ah, kuamah hong cial nawn dah sam ni na hiang, pa mai bel sapian na mai uh a laidal khat ta leh, laikung khat ta mah i cia maw, lai bang gelh pakpak leng bel nop tuak phial in ah, a hiang ci nawn dah ni na, mundangte a ka gelhsak zel pen a sau hi lo. Gentehna in tuni guahzu hi, khatvei gelh ding maw taw. Tua ciang nang cikang tung zan maw tuni, tua bang gelh pak kawm pong leu cin na cim phawng kawm in bang maw. Ena, en tua pen gelh dah ni phamawh kei un ve in cin ah. A den cia a gei-ate kiensak maw, ei gelhsa pen i gei-ate kiang ensak in ama nia, tuni guahzu man mah ei. Tua khit ciang a, cikang tung zan maw tuni, man mah ei. Tua ciang maw, laimal gawm man maw, laimal gawm man. Tua khit ciang a, i buaipih man nai loh khat le i buaipih det, buaipih det in ah, i phel siang man nai loh khat pen a gawm a khen. A gawm a khen in ah, kammal gawm maw. Pasian thupha tawh laimal gawm ciang pen buai nawn lo hi ve. PA pa, TA ta at thei lel maw. Guah ai le GUAH guah at thei lel. A hiang tua le, a kammalte, i paute pen a monosyllabic, monosyllable hi in ah, mal khat ta, mal khat ta hi zaw pian ahi ve. Tua pen a hun zui a gentehna in ah, Pasian bang ai le, Pasian cih pen syllable nih, pa le sian kigawm hi in ah. A hiang a tangtawng pek pan a Pasian hi vat le hi vat dan hi loh tuak in, pa, pa cih nei, sian cih nei. Tuate gel kigawm ciang a Pasian hong hi in, Mangte ban God ci ziau mal khat bek mate. En, Pasian ci in ah, tua Pasian pen a tua kia lian, mal khat a na piang hi lo in, pa, pa cih khat le sian cih khat a kigawm ciang a word khat a piang dan na hi. Ahi ciang a, i kammalte pen i paute lem i pianpih pau ahih cianga i gen zahzah kitel ziau inah i gelh kik teh, i gelh kik cianga tang khat kia ding ding om, gawm leng a nuamsa ding om ahih cianga tua pan kibuai. Tua ahih cianga tua gawm le khen vai pen kisin lo, tan li ah, tan li ciang kisin lo. Ahih ciang en sin kha lo teka khang inah khat in gelh le bel thuthuk lua zong kigelh sam lo i cia maw, sim thei lel. Ina hianga minampi khat a kalsuan ding i hih leh i lai pen khat i gelh, Pu Nunpi gelh leh Dr. Suan i gelh bel kibang le hoih sam de ve maw, ngemngam kei ah. Ina tua lai khat hong gelh ding, Zolang gelh ding kibang lo ding cih mawk pen e, a thu kibang pen maw. In phamawh khol lo tawh kibang napi in phamawh hi ci leng phamawh mate. Tua cianga dena tu kikal sung bang na gelh man hi leu cin tun kian thei ta ding hi na. Na khat hi lel. Tuni nih vei hong hel kai ve maw? Tuni nih vei hong hel kai ve. Ina tuni guahzu. Tua khit tak ciangin a kik a cikang tung nei a, zan maw tuni. Tua taka tuni tegel. Tuni tegel pen khat le khat kibang lo thei maw? Dr. Suan le Pu Nunpi kibang lo thei. Sia Khupi gel a tuam hi thei maw? Mi khat ta le khat ta kibang. Tuni bekbek e. Pawlkhat ten TU a tuam, NI a tuam a gelh ding. Pawlkhat ten TU NI cia gawm ding mate. Zomi vive cia sim thei lele maw? A kian a kitel lel dingin bel. A hiang kibat vai ah uniformity, consistency om lo. Kibang lo ngel ding maw? I kibat loh lam kilang lo kha leh gelh nawn dah ni mate. Tua pen khat le khat kibang lo. A hiang ei a pen bangzah ciangah suksia hiam cih leh mah le mah nangawn kibang lo. Dr. Pau Lian in tuni guahzu a cih lai-ah tuni gelh leh cikang tung zan maw tuni a cih a tuni pen kibang nawn lo thei lai. Na up keu na lawm, tun bel ei tengin zakin taite, ei teng bel kisin thei nawn lo te, na lawm dangte aw za nai lawm le na sinsak leu cin. In ei khat le khat i kibat loh ciang pen a i theih mah dingin mi pen a kibang lo hi. A hiang kei le kei ka kibat loh lawmlawm cianga lem nawn lo e maw? Tua pen khat mal khat bek lo, mal tampi tang hi sawnsawn te mate. Tua cianga i gen nop in a khiatna kithei khop lel bel thupi in minampi khat a i pai ding leh minam taktak khat a i lai a ci nuam i hih leh a standard khat mah tawh a paipi khat a om ding kisam. Tan li a kisin lo, tua i bia gen nuam maw? Tan li ciangah tuate kihel nai lo i cia i sin tawm hong kul ding, ei a khangsate i sin tawm kul ding in i tainaute dia i khunsak kul ding mate. Tua khat a gen nuam hiang. Tua i cia tua in bang dong a hong sukha hiam cih leh tuni kibang lo i cianga ci mai ni, Zomi Nam Ni gelh dan dong tu dong kibang thei nai lo. Tun kinak buai, a buai, hi taka lai kingah khol lo bilbel phadawm e, mate bangmah kimu kha kei bilbel in tua kibang lo. Tua hi cia gam i cihte i pau hi na te le maw? Ka pun zong lo gam khat nei e. Ka vengte zong, ka vengte gam hua, khuavengte gam mah tawh. Tua cianga Zogam, Kawlgam mate, Cikha gam, Lamka gam. Gam hi na, kitel mate gam i pau veve. A hiang vai lianpi khat nawk dinga i sawm le tua gam i cih pen bang ciang hiam cih khat tawm khat pen a bong kul thei e maw? Ina a state level maw, autonomous maw, a kipan maw tawh ina a vekpi a gam hi ina Zogam zong Zogam e, gam mah, Kawlgam zong Kawlgam mah i lel. Hi ina Zogam i gen ciang bang zong a koi ciang, a koi ci dan nam cihte a kipan mate. In ei le ei kitel dan hi ina khat veve gelh taktak di leng hia, siapi thu mina i thu ken teng ciaptehsak ding hi na, a bang ci ciapteh ding uh hiam maw? In Zopau a ciamteh ding pen bel baih pen ven cin. Kawl Mang lai le Kawl lai pen in banga na letkhia kik ding hiam, hi taka gam ka cih ziauziaute maw, khua i cih ziauziaute. Tua cianga a kisam bel a kisam to deuh ta bel hi maw? In tua pen nakpi tak gen ding ka ci le, makaite na satsuah luat kul nawn lo ina kisam mahmah hi cih lam pan hong pan ahih cianga ka gen ding bang hong om nawn lo kik zezen. Ahi zongin tua teng bek maw tawh gen khamtang leng. Kei tena kumpi pen, kei muhna maw, kei muhna kumpi, tanglai Zomite in kumpi nei lo. I nei a? Kumpi. Ina, i pai zatzat khat lungdam ei. Tua cianga kumpi pen nei lo hi leng kilawm maw. Ai a kammal nei sese. Tua a lunglut huai mahmah khat ci ni. I gen nop pen tua lam va bulkan ni cih lam hi kei ina. Kumpi nei ngei lo na piang ina king, monarch, monarchy system nei lo na piang ina kumpi cih kammal nei. Nei cia zangsuak. Zangsuak ki-uknate kikhelkhel ina tanglai a Mindo Minte mah tawh kumpi king tangialte hun kheng ina gam ki-ukna kilaih kei ina Mangten government cin, Kawlten asuya cin na phuak tawm uh ai ve. Amau zong tua kumpi namte pana khang ina pin ki-ukna kilaih cianga a kampau ana behlap uh e. En behlap lo ina kumpi mah ci. Kumpi mah ci ina a sanggam hua Henry Van Thio pen Vice President 2 hong ngah tak cianga NLD huna kilungdampih kei ina tai Zomite khat hong kumpi nihna suak ci kei ina e. I nei sung teng keu leng lem e maw, kumpi nihna, Second King. Tena, ei teng keu, ei sung teng, ei tual sung teng lem in ah, vai taktak hawm nading a lem lo. Misleading maw, a dangte nong na telkhial ding in ah. President pen khat om in ah, vice nih om in, tua nih lakah amah a nihna ai ve. Lai a maw. In tua ciangah president cih kammal zong phuak leng hoih tuak. Kong gen samsam sena pen. Hih tak pan na phuakphuak kei, a phuakphuak pen kingaihna zanak zena, a niangtui hawp zel zen in, mengme zel zen in na bawl kei leng kingaih. Kuamah zui kei le khiat nam lo he maw. Tua ciangah a phuah lam pen kingah. Kizui lo de ciangah. In a hun zui in ah, nop lo, nop mawh e khong ci lo in ah, government a suya cih pen kumpi ci nawn loin, bang hiam khat lo le hang, hoih lo ding hiam, tua kumpi pen tanglai a monarch, king te a ding ah, zang in ah mate, government cihte, nei ta leng hoih lo ding hiam, president nei leng hoih lo ding maw mate, prime minister, U Nu la kumpi, Ne Win la kumpi ci det kei pen lem thei sam lo ve maw, a tung ang tung peuhpeuh pen kumpi den kei, in ah Henry Van Thio bang kumpi nihna bang ngahsak mai kei maw, deihsak lohna bel hi lo ve, tua dan na hi sam lo ve ciangah, in, tuate pawl Hlutdaw bang ci kha ken den kilaih samsam kei maw taw. Den a Hlutdaw gen. In, Hlutdaw bang a de Doctor Suan. In a, gam nih a i om sawnte i paute pen, ya saklam sanggamte na Hindi a tawm theithei. Hong zang ven cin maw. En Kawlkam a tawm theithei din. Zong a tua hang, a phuah hi mah phuah huai ta maw. In a gam kiuk ziate khang pen khangto mahmah ta i cai kammalte pen tanglai a i zat teng bek tawh i khawl sawm a, a thak himhim i cimtak leh a thak pongpong nopmawh i sak leh pen lem het lo ding, i phuah behbeh kul ding hi cih mah tua gen nuam ang in. Ka gen noppi zi deuh teng bel tua teng hi cin in maw, i zahtak zahtak huai ulian makai tampi tak mai-ah i Zolai pen, a sem masate hawmthawhna hi lo mate, a hun zui-a kisam beh om ahih ciangin ah lungsim siangtho taka puah huai, puahto huai, sunto huai, behlap huai mah tawh mi masate a nak hawmthawhna hi lo mate, tua hi cih tua a kigen a kinei a kammal thak tampi tak i zuih, i zon kul ding, i sui kul ding ci ven maw, tuni a sui mah nuam a ci khat om pah mate, i sui kiat kul ding in ah, tua khit tak ciangin ah Mangkangte dan man ah ahi banga i zat suak ding committee te, commission te, computer te, phone te, ahi banga i zat suak ding om ding, tuate ei pau a om thei nak le ei pau a i zat suak ding om ding mah tawh, i phuah beh ding om ding cih tua khen nuam ang in ah, deih taka bing taka a vekpi a Zopau suah ding ci tentan hi lo in ah, leitung bup a kisangte, leitung bup zat dan mah i zatpih ding le ei aituam kampau zong a neite i hih sam ding maw, tua i deihna hi cih tua hong gen behbeh lai ing. In ah, gen samsam pak ni in ah tua le hiah, ngaihsut huai, kikup huai Zolai tawh kisai maw, pawlkhat ci ni in ah, a gen beh omsak nawn dah lel ni in. Thunga, hong sungkhia nuam pak ing, pau le lai tuihual nam nga kammal gawm le khen maw, thupi deuh teng ci pak ni in ah. Tuate namdang kammalte tawh kisai, bangte loan word, borrow word ci in ah, kammal kawmtawmte tawh kisai. Tuate puahuai kamzatte, tuate zonbehuai kammalte ci in, a thugilpi in ah tua thugil nga a kikum nuam pak hi lel ang. In a nensin gen kul kei lel, hun i ngahte dam in ah tong gen kik thei in ah. Pau le lai tuihual ci in ah nam pakhatna ka piak pen bel tuihual ci min na vawh ing. A sia lam kai thei, a hoih lam kai thei. Tuihual in ah hong nawk khia mang thei. Ahih kei leh a sangna lam hong tunpih thei. Ahih manin ah pau le lai lamsang tawh kisai in ah, a laihawl in ah tuihual cih na zang ing in ah. I nawk khak, i tuah khak theih maw, Zopau in, Zolai in. In tua takah nam li, nga hi zaw cih bel, mi lui zaw deuhte in ah, i Lai Siangtho na sim leu cin ah, Paunak lai sungah maw, phata a ci thei lo, nga, thum om ah, li hi zaw cih khat ven maw, tua i lakna hi maw, sese mahmah Hebrew te i thugen dan nam khat i ngel in cin maw, nga, tua. In hi takah a ngah, a musa pe Sia Suan om in cin mate hi, yang kong khat vei gen ngei hang in ah, in tua beh a tom mahmah cin in ah. Khatna Kawlkam, Kawlkam a ka gen ahih ciangin ah maw. Kawlkam a ka gen ahih ciangin ah, Kawlkam tuihual tawh ka genteh ciangin ah, a sia lam ka cihna vive, a sia lam vive i cihna i pah lo ka cih nopna hi maw. Kawl lakah kiteng in ah, ei, Zomi tawm mahmah ahih ciangin ah. Kidop mahmahna tawh i om kei leh, om muana i pau a beibei dih lel ahi ve. In, tua lam research a bawlte tampi tak om leh, tuate kigen dih leng sau dih ciangin ah. Nuam ta kei leh, zat ding. Hong kik bilbel, nopsak man thu hi nawn lo maw. In ah, ciamnuih khat pen ah, praise and worship makaih leh lawhcing pha lo in ah, hallelujah cih leh kizui pha lo hi langlang kei ciangin ah. Koi deuh koi nop ta kei leh khat vei lai, hallelujah cih a cih dan a mate. Nop ta kei leh i Zopau zang tantan dih ni mate, tua. I gei ah ei sang a tamzaw Kawlte om zihziah i ciam maw. Tua pen Yangon Manli vai bek hi nawn lo in tun, Tedim, hua khualam nangawn ah. A diakin Tedim Baptist Convention, khualam ah meeting bawl tak ciang i khuapapite in ah. Pau suak thei tuan lo dih sam napi in meeting bawlnate ah. Te, hih pen i song phiat pak kei leh ching mi lo dih vaw ci kei in mate. Hih pen hih pawi vaw ci. Doctor Suan bang thei lo pa mate. Thupi het lo. Tua ka cih tak Kawlkam a zat man uh hi ne. Zopau bam lua. Hih pen khensat pak kei leh thunawh hi vaw aw. Hun lap kei kha leng ci a gen hi lele maw. Kawlkam va zat tangtang kul het lo in ah va zang tangtang e en. Ei pau zang tangtang lo in ah namdang pau zang tangtang i cia maw tua pen. Tua i cianga hiah sanggam Zonu Tungluante bang kisuang mahmah ngei. I pai lamah phun a peih pen ciah lamte hon a khak ci ta ni maw. Laiholh Khalkha maw, Khalkhate pen ei sang tam zaw lo. Pen khat in gen hi a, Tedim a tam pen, Tedim Tonzang kigawm pen a sang khat val maw. In amau hong sim kihtak det uh hi in ah ei zomah tam mawh lo pen Khalkhate in Falamte bang tawm luai lel maw. A gam in bel pe duah zai. In ah ei a pen i gam zai pen lo, a mi a zai a tam pen le i gam a khangto pen hi in ah. A hiang Khalkhate in ah a pau uh pen ei bang lo. Lawp mahmah uh ci ni maw. In Pasian nangawn, biakna nasep nangawn ah amau a lai masak uh ahi ve. Mindat lamah mission a sep uh pen a Pasian thu zong hi ding, hi teh napi in a pau uh a kizelsak nuam ahi ve. Tua ciah tun Marate khawng bang nidang a na pattah sau tun thangpai kik in amau zong lai thei ta i cia maw. In ah Khalkha lamte in i tradition, i lai, i ngeinate kibang hi, i zat khop ding hi cin kibang kei, nong pattah uh hi, nong mawh uh hi a ci uh ahi ve maw. Pil ta uh ahi ciang maw. I sanggam Khalkhate i hih lamsang deih taka a haipih ngam ziau pen tua e, ei tawh kikhai mahmah. In tua i cia tun amau Chin min na puan ah a sungah a guan uh pen Laiholh ahi ve, Khalkha pau ahi ve. In ah Lau gen kei ding bel i tuan sam kei maw, i phawk hamtang ding hi. Laiholh zong pen ei sang amau pau lawp zaw cih mah tua i theih gige ding. Mizo pen i theihsa bang hi, amau khangto zaw, tam zaw, tua kisai ei sang dong thukhual zaw ci mai ding, a diak i gam a siat cianga kitaito kei nang nak dinpih mahmah uh e. Tua i cianga a lai lai ei sang khangto zaw i ciang uh a, hun khatte amau mah in hong vuknelh kha tam ci huai in zong tua dan ciangciang ei leh ut dah huai lo, zaktha dah huai lo, lo phial mawk ci dia maw. In a bangbang in tua hanga tuihual ka cihna pen a sia lam zong hi thei, a hoih lam zong hi thei na, khat bang hih Mangkangte ciapteh Chin, Kuki, Lushai. Tua ciapteh, tuang ciaptehte pen no pen nam khat hi uh cin a kampau nam khat bek zang un cia kiteel ding bang hi leh Mizo dem, a dem zo ding om lo hi ve. Amau ding ahi ve maw. Ei zo i sin kholkhol leng a hoih phial tam, ei Zolai cih kawmkawm in mate. Ka gen nop pak bek kim i pa mah ei sang ahi zaw maw, a hat zaw zong, a khauh pai zaw zong tua om i cihna hi na. Tuate denai gengen Zo tual lai. Tun khanlawh nang tung kei mate. Ina tua pen kitaihtuah nang om lo. Kitaihtuah ai a thang ai lo. Om lai a. Thang ne, khuang ne. Khai mate. Ko bang Facebook bang kizom kei ti tua conference am ciang pumpi a kimu thei e maw. Ina lai tawh kizom kei hi na. Ken ba lai pian lai Zo tua lai ba ba kuppih kei hi ngei maw. Thei lo pipi a. Ina hi zong sia in pha in lo, i van gil hi na. A hiang gentehna na tua i cih, Zolai i cih pen e. Tena i thugen kipat dia hih pen Zolai i cih kipsak masa ni aw kong ci. Tua tawh kitaihtuah to kha ding ahih leh hih nam khat bek i neih nangawn sila kei hoih taka sin zo lo i cianga nam nih tak ciang i buai lo diam maw. Tua khat. Tua i cianga a nih a i zat nop ding le i kiciat mahmah kul ding, i picin mahmah kul ding, i hanciam mahmah kul ding suak ve. Zolai la thei ding, Zo tua lai la thei ding maw tawh. Tua lauhuai lam pana gen hi lo na i nawk khak thei. Tuate khang hun tawh kizui na Google Translate te AI te om hi na, sanggam Khalkhate, Mizote a nei khin maw tawh. I nei Zomite dongah kihanciam kei cinin maw. Kikum sungpak leng i cih hi na, tua lakah masa dena tuihual maw, tuihual tawh gen teng hi na, tuihual nam nga hi na. A lauhuai lua belom, a lauhuai lam hi kei zaw lele. A hiang i gei a thupiangte i theih nading cihna hi. Tuna Zolai vai ah i buaipih mahmah deuh. Kammal a gawm a khen mah tawh. Tua pen bang cia? Tel pakpak kei cia zen ang e. Le min te, le min. Ina kika he tua. Okay, ci kia leng maw. Dena i gelh loh pen maw. I gelh loh pen gelh bang hi leng hi dana. Late sunga khat hi na. Tuni pen Topa hong piak ni a eite lungdamna, eite lungdamna tawh i kidim hi. Lel maw. Ina kong simte, kong lawh kei tawh no a ding tel hak lo ding. Sim thei ziau lel. Ina a yang i gelh kik teh nam li nam nga bang maw. Piang thei ina. Tua nam li nam nga pha khang bang phamawh ci lel leng zong ei thui lel maw. Zolai pen kuamah lo AI lel ai te maw. Tua mi khat nam khat i gelh zong bang phamawh i cih lel lel zong la. Tua International Zomi Peace Conference panin a khensat te. A yang kibang le hoih zaw in te, kibat theihna le hoih zaw in te a ci bel hi zaw tek ni in maw. Hi pen kisin nawn dah lel ni in ah, kheng lel ni mah tawh, in kammal gawm le khen kibang het khang cih mah te. Zingsang kong gen dan, dia kong gen dan mah a, khat le khat i gei-ate tawh kibat loh, tua ciang bek hi lo in ah, kei mahmah maw, mah le mah, ei mahmahte bang lo i ciah tua pen a nawngkai peuhmah hi in ah. A thumna ah, na pai nai kei ve. Namdang kammalte hi in ah, tua zong den a i gen khempeuh lakah kitel khin, Kawl lakah kiteng, saklamah, Meitei lakah, Hindu lakah maw, in ah, tu in ah tuipi galte tenna gam tekah, pau namkim in ah hong um cih hi in ah, tua tekah, en bangzah zatpih ding, bangzah zatpih lo ding cih pen Zonu Tongluante bangin a lawhsa setset hi in ah, ken hong sim pak mai leng nu, Zomi numei nih kiho dan ahi ve maw? A kimuai a guai. Lawm zum hong nauh ciah lua ci. Nai nei lo maw? Lo tha piak na telia. A la na se lua. A thei no bam le ya, Dr. Piang kiang na sin ta bo maw? Mawtaw ciat lua hi ven. Bang ci ya? Pau no. Mawtaw ciat lua. Lo na ve cia Pau no. Dr. Son tung nai, tung nai lo maw taw, Dr. Pau. Hai ve. Mi puaih mi ngekngek. Dr. Lun, mi puaih, mi puaih. A bang i mawk a. Buai huai he. Burma lam sanggamte pen poi mahmah e. A ut ut a paupau mawk in maw. Tua thu hilh ding in ci. Mi puaih pen hua traffic light a gen nuam hi va aw. Tua, busy lua hi ci maw. Senpi bel lo bel, Senpi bel Dr. Za Cin in thei mahmah ta. Senpi a, si zia zia na. Hi danin a lo ceng mi kei den leng, zi sia i lo ngan thih khaih ding hi ven. A bang hi maw. Na sep. Tua bel ei zong tamin kala a kinauh ciahsak i hih lohpi, i tat nai lo thu hi ven. Hi lo, mawtaw mi puai mi cihte pawl ei tat nai lo thu ahih leh zong, inn pat a sawzaw a maw, a sawzaw a thuatkhia ding. A sawzaw a thuatkhia ding, wiri ah i saih ding kisam ahi ve maw. Wiri ah bang om kei dei. Ci ni a thu a hun bei khan cin maw. Ena Kawlgam sanggamte pau dan hi maw, Zopau hi ei tua pen. I khahsuak le bel, i khahsuak le bel, a tung pat a pan a lawm cih nangawn, a lawm hong hi nawn lo ding maw, pau dang hi ta ding. Zum bang bel a kiphiat thei nawn lo. Zum pen tangtawng peuh pan a kizak office a gen nuam maw. Office a gen nuam, Kawlten yong na ci na. Zomiten kiphuak man lo. I phuah man man a kizel. Ai cia zum kici ta maw. In tuate pawl, i sansuak ding pawlkhat om in a, hanciam a i phiat, i laih kik ding pawlkhat om maw. In tua mawtaw cihte khawng maw, ina, i letsong khawng maw. Cinin, tua danin ah i pau pen nopci mahmah ta. A zekaina khat nei kei sia le. Kilaih zo. Lem, lem in ce. Na paito datdat zeze ni. Zogamah Zolai bangzah ciang sungtang, ai kei le bangzah ciang inntek maw taw. Cih pen a kikuphuai hi na, i deih, i thu lungngaih deih deih bel. Zogam Zomi i gengen kawmkalah Zolai kiatsuah, lamkalah kiatsuah khapak i hiam thei lo maw. In Zolai in hong zui pha lo. Aih cianga leh ngaihsut kik leng a Zolai kihel lo Zomi Zogam cih pen bangzah ciang thuklut ding, khauh pai ding cih khat lam maw, tua ngaihsut huai diam cih thu hi na. Kha ciang Zolai vai gen laitakin Zo ngeina khawng tong bel kel ve maw. Ei thulu tek i genna hi na. A Zolai lim ken pha lopi pen hi na. I Zomi Zogam koici ciang hi mawk ding cih hi. Tua ciang Zogam a Zolai i inntek sak takpi hiam? Zolai a tualbawl nuam a sa hiam maw Zolai in? Ci en le hang mi gamte Kawlpi cih pen ei mi Zomi bangzah ta tam ta leh ki-ukna vai in ah Sagaing dai maw, Sagaing Division in ei cih theih om lo. Kawl lai tampi tak kizang pen ei cih theih zawk deuh pen ei i Chin State lam Tedim, Khaikam Tedim Township kipatna maw. Tua kipatna panin ah en lian le hang hih pen Khaikam khua hi ei maw. Khaikam khua a Pa Khuan hi na, i gen nop pen Kawlgam hi na, Kawl lai bel ahi ding mah hi. Zogam kipan ta in ah Zolai malkhat zong om lo. Tua khua a naupangte in ah Zolai lam naih lo ding cihna maw. Ina, sang ah a sin le sang lai bek hong hi ding e. Tual sung lai hong hi zo lo ding. Paito leng Khaikam zong bel Kawlpi tawh kinai lo lai ci-in a paito leng. Hua a naipak khat tawh Falam toh 93 mai maw. Kawl lai hi in ah, hi zong Taingen lam ka bom hi in ah, Tedim lam a kawi to tai ve, Tedim Tonzang lam maw. Zolai kimu nai lo. Zolai kimu nai lo in, a hiang a naipak tawh kigelh ahih teh, hih pen ki-ukna lam pan a construction te maw, PWD te, amau hih hi ding ahih ciang ei saipih thiam lo ahih teh ci in ah san theih lai maw. Tin paito lehang a mial milmel khat kimu in ah, ka zan zaih hi in maw, Covid lai a. Hi in ah kivak khia thei lo ahih ciang zan, Tedim khualai zang hi. In construction PWD te mah ei suan hi in ah, khualam lahna maw. In ah tai gam, a gamla lahna Tiding miuh hi in ah, hua Taingen doh cin 41 kilometer i tom gen pak ni in ah, Zolai khat zong kihel nai lo maw. Tua in, a kihel lo zaw deuh teng bel zon hi in ah, paito suak lai lehang. Na mu ia guai. A kisim thei a, a nunggualte. Kinawh nei hun pai zatzat ahih teh. A kimu ia, kisim zo ia. Kibuh kei leng pai phei vo ci. Pai phei un la, koi tak hi ding hiam? Dak thap ciang ba, nen si lan ci ci pong maw. Sim thei maw. Nen si lan. Koi tak hi ci a? Cikha ci mawk ve le, hi a, hi a le. Mailam hun ah Zogam i lamtak teh a laizang pen sak le khang kawmna a mun zawh hoih mahmah ciat i ngaihsutna Cikha hi. Zolai bel na leng la mahmah dan phot dan hi in ci in ah. Thusung pah, thusung hi pahpah ni mate guai. Sep ding bawl dingte. Tua a laizang a pen kimu zo diam thei lo. Gamgi a, i gamgi khenna hi in ah. Tua zong amah thunei ki-ukna lamte phuh ahih teh ci mai ni in maw, Kawl lai ve in ah. India le Kawlgam gamgi, Zogam leitang tungah kiphut pen Zolai kihel zo le bel a hoih ding tawh kibang napi in kihel zo lo maw. In tua dan in ah, i Zogam ah Zolai pen mun thupite ah na kilang, na kidawk zo lo. Ahih ciangin ah hih i tanau, a gol khinte zong bel thukhat ciang i tanaute in ah a muhna uh ah, a muhna tungtawn un ah Zomi thupi a sakna uh, Zolai manpha a sakna uh, a khan ding zah khang zo kei le kilawm maw. In tua pen bang kimu lai hiam cih leh, ya, a kimu ia guai kong dongdong leng ci kai dua mate. Gen sensel lel nin hih pen Tedim khua khen, Mualtuk khen ah palpha khit ciang a, Lailui Lamka khit teh khuathak khat om in ah, Tuicing maw, Tuilangte khuathak khat in ah nop ci zen in ah, Myuhtit Tuicing yat kuat ci maw, in ah Zolai na sin kha lo in teh ci mai ni. Ei ta zong Zolai sin lo uh cih ding lah hi lo maw, tua Zogam khuapi ding hi ei, hoih zezen. Tuma man va lai un va ci phial ding na ua le. In ah, hoih peuhmah. In ah Dr. Paute, Dr. Suante kam ka ke hi, bang kigelh mawk hiam maw. Cikha khualutna hi. A Kawlgam lam pan maw, Behiang lam pan ahi lo. Cikha miuh ne kici ei ca. Tua tu. Ai kei le Lamka lam uh Kawl lai sin bilbel leng uh Zomi kikawmna baih zaw ding ahi a le. A Cikha khua sung tawm lut phei leng maw, lungkim nai lo. Khuapua a Kawl lai tong nu dawn to pen lungkim nai lo, a lut pheina khat vei gelh leuleu maw, Kawl lai mah tawh. Tena pen kong lah pen khua sunga lampi minte maw. In tua khit tak ciangin ah mun thupi zaw deuh a i neih Mansuang lei maw. In Laitui naupangte khawng gun lei a nawk pheu tak ciangin ah hih mun a hoih tak hi ci kei ding ah i duh takte Zolai khawng nam le kei bang hoih tuaksa pong e. Thupi mahmah, hoih mahmah i sakte khawng pen ah Zolai na kigelh le pen a lungsim uh ah tua khat maw, value ci ding maw, thupi sakna maw. In tun pen Kawl lai vive hi in, a Kawl lai huatna a gen hi khang in ah, Zolai bel om le hoih tuak. In hih takah Allang, Allangte zong kiciat mahmah ei. In nang Allangte maw, mi mawkmawk kici ciam uh khat om pah sam in maw. Allang bek kithei kei kha le cin Manipur mitku hi zen ahi ve. Meitei gun kantanna maw, cu tada khau kikhai lei maw. In ah hoih taka gelh ci ni. Tua khit ciangin ah Thangzang lei hoih taka zem hoih mahmah. In Mansuangte, Allang leite bel amah minam dangte zong zin lo ding hi in ah, a dawntuahna, inntek thusiamna cih khat cih zong hi thei in ah, mingnawkna in Thangzang bang a pialkhia hi in ah thusiam lua a sa kai veken. Thusiam mahmah maw, Kawlte khat hong pai kha leh a theih loh khak ding dah lua i ciang a, tua Zomite thukhual dan. Khuate va hawh leng, ya, Zo khua khat, Zomi khua khat pai dih leng Zolai tawh kisai pen a nuai lamah neuno khat kimu in ah, na mu zo hia? Dam maw ci in ah kisuan tuak zen a nuai lamah ai kiukiau khat a maw. Kawlzang hi lo ei mei pen maw. Tui tawh Mataw, na en semsem lel vo. Ka muh man teng ei, Facebook a ka muh man teng ka lak hi na, Tualzang. Tedim zong. Tedim zong dam maw he, om sam mataw. Phadawm uh e. En. Cilbawl mahmah maw, Zolai pen cilbawl kei le bei thei dan ahi ve. En. Hei lei. Hoih ciang hong leng kei maw. Hong leng kei na, amau pen a dikna khat ah Kawl lai le Mang lai a zang dan hi. Welcome to Heilei ci cia. A Heilei pen HEILEI pen Zolai zong hi cih theih khat ahi cia, Zolai zang uh hi. Cih theih khat hi kei le bel Zolai kihel lo ahi ve bang maw. Mang lai tawh gelh pei uh ahi ciang uh. A yang Zolai kihel hi ci mai ni. Hua Tedim a bawl thak pen uh maw. Hi a bawl thak pen mun nih mun thum gen tan a bawlte bang i kihel khak leh huathuai kei ta ning inah. Inah a huat a uk thuneite deihdan a om phial le zong bangzah ciam khat man ding hi in, a yang i khuai tui ahi cianga ei lai kihel leh i khuamin beek maw. Tedim cih khawng te hoih tak kiat leh hoih inah, bang teng om hiam cih leh welcome ci. A khat ah mangpha ci. Kawl lai ahi lo, ABC kizang pen welcome le mangpha hi in, tua pen mawh zon siam lang ci sam kei un la. Tua gelh sunsun pen a kangtung a naipak tawh kigelh ahi ve. Khala vai i sinna sin tek dih bang mataw, a kang a kilang dih deih le bel a kangtung a naipak bel lem lo ci ni mataw. Ina a tungate bang lem zaw deuh, a eng tungah a naipak hi ina. In a Tedim nangawn pen TEDIM nangawn ei lai a kiat lo. Zawng mahmah hang cih ding. A kuamah tuan lo i maw, mi a i nuihsan bia le ei kiang pai veve ding ahi. Tonzang, Tonzang phadawm. Dam maw cin gol pen sak nong e maw. In thupi mahmah. Ina tuate welcome you cin. Tuate a Tonzang khuamin zong Zolai mah tawh na gelh in. Tua zong hih thu ka gen sim, hih vai tuan kei ta leh laigelh dan vai ka genna, i laigelh pen kam tam pak leng. Puahhuai om i cih teh, puahhuai om leh i puah ngam ding kisam inah. Puah kul lo khawng la puahpuah loh zong hoih e maw. Amsate zat theih din. Gentehna na Tonzang bang pen, kei bang ka neu tungah ka muh, Tonzang kigelh sim, Tedim khawng kigelh sim. Word khat a kigelh ahi ve. TEDIM mah tawh. Word khat Tonzang zong TONZANG. Word khat a kigelh phei ahi ve. In, tuate e khat na behlap lai maw. Inah. Tua pen na phuah beh uh inah. Ka gen sim Tonzang pan hong tu om lo hi ngel in cin tun bel tu lo, tu kei hong cih theih nang om nawn kei in kimu gega kei te maw. Zomi Peace Conference khit a sawt lon kilaih ta ding hi cih lametna i nei hi maw taw. Halleluiah bang ci kha zezen. In, hih Tonzang, ton, amah dia ka gen syllable nih hi inah, ton le zang hi inah, i paute pen nih le thum kigawm sam lo inah, mal nih mal thum i gawm kik hi in. Tua hi ciah khen dih lel lo maw, a ci tel tam le zong la i nial theih luat bel om lo maw. Ahi zong inah hih pen Tonzang gente, ton le zang a gawm takte, ton a tuam zang a tuam hi lo inah khua khat a gen nuam. Khua khat a gen nuam banah, Zomi ahih nak le Tonzang pen thei dih ahi ve. Simkhiak nang om lo maw. Tuate theih kei le hilh dih lel. Tuate gamdang mi lawm na neih uh zong hih pen Tonzang cin kilo hi cin gen le amau hong zui ding hi lel maw. Ahi cianga, lunghiang lo taka Tonzang cia word khat i suah ding hi inah, e tang khat dong behlap, beh kul lo. In, a Tonzangte lian tawh ka keu lo hang, a behlapna uh a hang pen ka ngaihsut teh telsiampihna khat bel nei kai ve. Bang hiam cih leh i Zolai pen aw sang aw niam le a tom a sau lah nam tuan lo ahih cianga, ZANG pen bang hiam khat a suak thei maw. Tua kia lian hi nai lo la, TON pen saklam ai sanggamte na, NTO pen a tom a zang. Saklam ai sanggamte O pen a sau ahi ve. O a zang. Amau de tom pen AW mate. Aina, O. Tua a zang zong om e. Tua hi cianga, hih pen TON pen a sau in sim leu cina, a pa ma pen tawh gawm leng lakam hoih mahmah khat hong suak khia e. Tawn pana kipan khat maw. Ahi cianga, ka uh mawi maw, tu dangte, tua dan kiciam ui khat si lela, tuate ciam uina pan pen theih nadinga, a gelh ui dinga um mawh kai ve. Ahi, hi zaw lel in teh. Tuate tua ciam ui a siam a kheltatte pen maw, hong ciam ui nuam peuh leu, bangmah i kigin hang kingah lo. Hong kawk nading om veve, nuihzak nang piangsak veve lel ahih ciangin ah, a mawh kei, tua pel nawn kei lel ni in ah, Tonzang pen ahi ding mah bangin gelh lel ve ni aw, cih mah tua tuni thusun nai lo a thu umna hi zen in ci. Tua i gelh theih tei maw ve, nang cih dan le. Ci ni, in tua bel Zolai vai i gen ei te maw. In ah, Tuithang khuate bang bel kician mahmah in ah kimu zo ia guai. Kawl lai mal khat zong kihel vet lo maw. In, ya, lawm tuang ciah khin ei a, na gelh ta ia. Sawn, sawn, amau om loh lam a kilang thei thei ding a. Amau zong den a, Tedim khuamual talsuan a, Tedim Zolai a zawng a cilzat mahmah uh. Kimlai a pam ah, Sezangte, Sezang khua khungah khat suang uh in ah, Kawl lai hel vet lo, i ek lel nong ahi ve. Amau zong bel, a ngam mahmah ci ni in maw. A lang a lang a gelh uh in ah. Kawlpi lam pan suahtohna dam maw, welcome to Sezang. Tedim lam pan ciahkikna ah mangpha, see you again, Sezang, ci setset in. Tua zong Kawl lai tawmtawm bek hel lo cina ci nop phial mawk a me maw. A hel lo ngam dan uh le khauh pai mahmah leuleu. Ci pak ni, tua teng i Zolai, i gamah Zogam i cihna pen ah Zomite tenna, hua Sagaing lam Kawlzang lam ahi lo, Zomite tenna, Zogam Zolei ah Zomite lakah Zolai bangzah ciang inntek cih tua i etkah pakna hi maw. Cing nai ken cin a kisam bel tampi tak om lai cin ah tua i kiphawn nopna hi. Nambat lina puahhuai kammalte cin den zong tawm gen khin a, kumpi cihte a kipan a tuamtuam maw. I puahhuai kamzat pawlkhat om in ah, i bel gen leng sau in ci, Lai Siangtho sungah Philippi a lian 3 a neu 7, Khup Topa a bangah i Topa Jesu hoihna, hong hotkhiatna, a manphat zia gen nuam, manpha a sak luatna genna kawma a man a genteh nading pen ah, i kammal keel khat na sa kia uai ve. I bangin ka ngaihsun hi cia maw. Bangin te na ci uh a. In tua pen tu dong mah zang, a thucia Lai Siangtho sungah bel kilaih khin in ah. Ai, a pualam khawng a zang latlat kei, gambup khawmpi khawng tung kei in ah. Takah numei pai nang, pasalte pai nang cin i ke cin a gol mahmah, beba ke na, BUK maw. In ah. Phamawh kei ci leng phamawh lo maw. A hiang a minam picing khat a ding a, Mangte bang a nop ci thei, Kawlte bang eng ta ci e, inn nuam hi ci zen ahi ve maw. In Mangte bang restroom khawng ci mata, recreation khawng ci a nop ci thei thei ahi in ah. Hihte zong phuak leng hoih sam ding mata. In ah. Nek theih khat om in ah limsa mahmah e. Mawngphal, mawngphali tang khat. Wa, mangbuh vui le aktui tawh kibawl khawm tawh kitun maw. Lim lua in ah. Kawlte bang mi hoih nono pian ah, cet uh mi pe cin maw. Aktui mawngphal ci liang e. Zomite in bang ci ci sa hi a. Kelek tang ziau le maw. Baih luai lel maw. Ei pau le kuamah tawh bel kisai hi sam kei maw. Numeite bang muam ciauciau nei e. Ka ciapsak le bang lim nong zen. Nam pian thithitai na tua. Bang ci limsa lua na. Zusa ek. Zomite pen a ngawh kul lo, ei lei ek ne minam a a kivawhvawhte. Tua pan beek paikhia ta ni mah tawh tua. A ming cih zong ngak zo lo mah tawh ei hi in tua. Tampi tak om ci ni. I vai pha zo zet. Thau tawi kei tai cia, thau i kap dingte bang kimek a le. Tuate zong phuahhuai ta sam lo dia mah tawh. Tu thau tawi mahmah tai te maw. Thau lawn ding pen. Ina, kei bang ak lei khawng na ci pong e. A thau i ak lei khawng ci pong ina maw. In, khuai nong deh e. A hua pen lakhia leng dam ding e ciat. Ci kei na, a khuai, a khuai. Ai na le khuai nong deh takte. Cih dan. Tangval note hong kimuang to pian, hong kihatsak piante bang pen. Bang ci lai se ia. Tua hun a kheng tek cin in maw. Papi pau leng it kam dan a la semsem ina. Zite khawng pen. Bang ia, muh loh bang kilei ia. Cih liat lua. Muh loh es kilei, i tang ia lei. Nak mani ven mate. Kuan pa phen kei phot sama. Ai kihoi khem e. Ai ki. Ai kihoi khem. Oi. Ciapteh pa ding in cin a ciamteh bu guai. In. Kinaina bang i et nuam taktakte ban maw i ki-it dan i ki, eite pen tangtawng pek pana S le Z kizomte ci ngatngat kei. Hi mahmah te, bun sa mahmah in aw. L vai om lai maw, L vai ah. Tu dong i Lai Siangtho sung om lai in ah tun, thuluan thak a bel laih ta ni in ah, Piancil a lian 17 na Lot, Lot in ah, lengla nei zin nei maw, vantung mite, khuasung mite in ah. A taw ci mawk e. A taw ka el theih nang uh ci. Tua dong laih ta hangin maw. Ina. Tuate na khat peuh a hih themthumte pen Colgate. No thei zon uh te. Nui mawk. Nasep aksa gentehna om ina maw. Singdang sat leh. Thei lia le. Thei pha lo maw. Thei, paupiten thei ci mai ni maw. Tua dante pawl a thu in ah i zat ngei ahih ciangin ah ei sungah i kiute kinai suak maw tawh, kitel mahmah sam ahih hang, khat veivei khangthakte zong i khual kul maw tawh. Zomi a kici ding pen amaute zaw eite maw. Eite bel a papai hi ta zawn maw. Ahih ciangin amau a kilawm civilized maw tawh. Kammal hong zat theih ding zong thupi ci ni. In tuate tun zon a dia pen puahhuaite i cihna in maw, zon biahuai kammalte ah tua zong gen khin hangin ah kumpi gam cihte pawl khua ei lei keu leng khua pen nuam mahmah kitel mahmah in ah. Ahi hang a, ko khua Lailui, Lailui zong khua, New York zong khua hi le lai ve. Bang kihtakna ding om tuan maw? New York zong khua. Lailui zong khua hi le. Na kikim sam lo maw. Na kikim sam lo. Ai cia city te, town te, village te, tuate myuhdaw maw taw, capital city cihte, tuate phuak thei leng hoih maw taw. Gam, empire na nei uh a, nation, country, state, province, tuate a zai zo a continent te, region te, area te, territory te, a vekpi a gam hi lel. Zopau a nop dan maw. A vekpi a gam hi lel in ah. A iang vai taktak kigen leng kitel nawn lo maw. Kimuhkhiakna zong piang thei. In tua kumpi denin gen khin ang in ah. Cih dan in ah, paute maw taw. Tua i puahhuai nopta kei leh, nopta kei leh, a lui a zathuaite hoih taka kemsuak in ah, a thak phuahhuaite, zonhuaite nopmawhsa lo in ah phuak in ah, a phuak ding kicial in ah, nunga Dr. Ngul Suan Lian in ah, ua Zolai vai ka kikupna ua amah Sen gam pana PhD ngah hi in ah, lai lam a sep kei a, amah bel mathematics lam hi bilbel in maw, lai pian lai nakpi taka pua hi in. Aman Sen gamah amau kumpi nasep dan ci ni maw, government office om ngiat, khasum sang hun bit, khasum sang uh in ah, kammal thak, law lam pan, medical lam pan, philo a tuamtuam, a thakthak a om leh a hun lapa Sen pau a suah ding, Sen min, Sen kammal a zong ding mipil pawlkhat khasum sang om ci e maw. Tuate nasep pen thudang hi peuhmah lo, kammal teng phuak ngekngek ding, tua pen a kiphuak pen kizui maw. Ei a pen zanak zena na phuak ken kuamah nang zui lo ei cianga dap koih kik e. I deih khak lei cih na pong hi e ci. Nui pilpel. Kizui kei le mah i cih nang tuan om lo e maw. Thuneihna om lo ei cianga i dap koih tampi tak om e. Nong kisang sunsun le pen kuamah cial lo, kuamah bangmah piak lo, i lungdam mahmah maw. I gil bang va. Ai a, Mang Mung bangin ah, a laisinna liberalism te bang ci ding maw taw, globalization te bang ci ding in phamawh kei, Zomi ten tuate awlmawh lo ka ci pen. Ci bang. I phuah lo bang phamawh lele a, phuah huai maw, phuah ding tampi tak om cihte i genna hi na. Lungdam ei, ka hun dena bel, PowerPoint presentation ang tu ing ka lungdam, tua za gen man ding dong kisa keng ina, ya makaite na, i Zolai lam a cih tak ciangin le hong thu hun tak uh takte, ka hia ka kinsa pong khat zong lak, lak ke nuam pa maihsa kaih manin tua ciah hong ding hi ing ina. Tena amah makaite hong thusun i Zolai, koih dak lo a zat kip khat, a nam khat i zat theih ding cih namte maw, tua kul bangin a kikup tohtoh ding hi inteh cih teng tawh ken kei hun tua teng khop ning ei.